I don't want to be ashamed. Todo está en calma, porque todo sigue el trazo que ya se dibujó, tan imperfecto, tan divinamente humano. A lo mejor por eso elegí el camino de tierra para bajar de Coroico y así observar los decorados, las paredes de este bello mundo. Quizás lo hice para respirar fuerte, para sentir tranquilo, mientras recordaba los días en los que me preguntaba, sin ansia y con poca prisa, cuándo abrirían el pasaje las mareas para que estos dos dragones volvieran a estar jugando juntos. Mi rodilla. I didn't see this, man. My ankle hurts. I had all the weight of the motorcycle on me. Oh, now I have to know the body's count. Be worse later. No resbala la rueda adelante y cuando resbala la de adelante no hay nada que hacer. Yo creo que me he hecho un esguince bueno en el pie. Apenas lo puedo apoyar y encima Dorotea se enfada conmigo. Que manda cojones, tío. Ni que me hubiese caído queriendo, ¿sabes? Se enfada conmigo porque le he gritado cuando estaba la moto encima mía. ¿Y qué quiere que se lo diga? Cantando. Hemos bajado por un camino por el que no se baja de Coroico. Bueno, se baja, pero se baja como se baja. Metiéndote un cuestión. Faltaban 200 metros para llegar al asfalto. Pero esto es así. Esto es así, chavales. Vuelta a la misma historia. Muy contento en algunas cosas y en otras estoy hasta la polla. Be here! I'm not gonna be here! Okay, do you want me to find a place? No. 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 Okay, then tell me what I can do for you. Nothing. Okay, you can do something for me. Can you stop complaining? Can you? Because it's not the right moment to do it. Y vuelta al origen de tormentas que saltan al paso, de nubes que hacen caso omiso al pronóstico del desencanto. Como si la bruma externa reflejara las internas, fuimos ascendiendo de nuevo hacia el altiplano con la esperanza de que nuestros dragones se calmaran, al igual que mi esguince de rodilla y de tobillo. You already know how this was. I know. And we didn't learn anything? Sometimes it's too much. Sometimes I can take it. I can take it. Today it's too much for me. Big one. Or bigger. I'm starting to see that I don't like sitting in the back all the time. Hitting my head. I understand. I will hate it. You already have the suit. I hope soon you have the bike. We have to speak with BMW Croatia. You're worse than the Jaguar. Peace. No. Peace. I don't care. I'm a motherfucker. I don't want peace. I want everything to burn. Burn, motherfucker. Burn.
Viajar en moto implica renunciar a algunas cosas a cambio de ganar otras. Viajar con alguien implica exactamente lo mismo. Puede que la altura, el clima, el susto y otros factores estuvieran incidiendo de nuevo en la estabilidad que pretendíamos lograr. Pero al igual que de las caídas de la moto, de las de ánimo también nos teníamos que levantar. My mind made up, got an emotion and I don't want to stop. Hace 2 grados y hemos dado con la protección y está nevando. It's snowing. Es la fiesta de acá de la cumbre. Todos los años se hace en este lugar para todos los viajeros. Bendiga el Señor de la Cruz. Yo soy viajero durante todo el año. Así que le pido al Señor de la Cruz que me siga protegiendo, por favor. Siempre te va a proteger. Habría agradecido mucho esa protección un rato atrás, pero bueno. Hasta luego, chao. Nada es casual en esta vida, todo es causal. Te quiero, Dorotea. Protegidos. Sí, sí. Gracias, Señor. Amen. We have to talk about the emotional changes. What changes? What changes? Tras los Yungas, la idea era ir al Salar de Uyuni, pero el esguince de tobillo me dolía demasiado como para conducir tantas horas, así que decidí intentar llegar al lago Titicaca, que estaba más cerca, para que mi compañera pudiera hacer turismo mientras yo reposaba la pata, que me dolía bastante y veía las estrellas cada vez que frenaba, pues en la caída no solo se me vino el peso encima de la pierna, sino que se me retorció como una fregona bajo la moto. I think we didn't eat all day. I didn't. Tú me llamas pa' correr, está bueno. Con la hoja de coquita pleno. Me la trajo 2 pelotas, el bueno. El fueguito va creciendo pleno. Brujería con el ritmo, fuego. Merodeando por la pista. Oh, and I have to like you. Who's cold? I have a very bad esguince. What? Then don't move from the bed, okay? I'm not going to. I'm just only going to watch Game of Thrones. No, you're not, I know. Because I'm gonna kill you. No, I'm gonna punch you in your foot. Tú me llamas pa' correr, está bueno. Con la hoja de coquita pleno. Me la trajo 2 pelotas, el bueno. El fueguito va creciendo pleno. El lago Titicaca es el lago navegable más alto del mundo, a una altitud media de 3.812 metros sobre el nivel del mar entre los territorios de Perú y Bolivia. Las riberas del Titicaca actualmente están pobladas por descendientes de etnias aymarás, quechuas y urus, quienes guardan una relación muy estrecha e histórica con el lago. Todo el mundo para la calle, cumbia. Hoy Dorotea va a engrasar por primera vez su cadena. Come on. This is lube. Okay. What do you feel? I don't know, like I'm helping the bike, which I like. Muy bien, Dorotea. Muy bien, Dorotea, dobro, dobro. Negro con negro, rojo con rojo. Y ahora lo conectas con la batería. Enciendes la motocicleta, le das al contacto y debería funcionar. Y como si estuviéramos en un cómic, yendo más para atrás que para adelante, salimos de Bolivia y entramos en Perú.
Éramos como dos dragones en llamas que se atraen y retroalimentan, creando fuegos aún más grandes que, entre oscilar y crepitar, terminan por explotar. Y es que quizás todo sea un fuego. Tal vez haya fuegos largos, fuegos cortos, fuegos tranquilos y fuegos turbulentos. Fuegos rasos, fuegos en curva, fuegos conscientes y fuegos fortuitos. Fuegos seguros y peligrosos, fuegos estables e inestables, fuegos factibles y fuegos quiméricos. Supongo que algunos arden hacia allá y otros ardemos hacia allí, pero todos nos carbonizamos en alguna dirección. Para mí, parte de la magia de la vida es poder elegir cómo y hacia dónde querer arder. Y ese día, en ese incendio que nos quemaba hasta Arequipa, acabé por entender el rumbo de mis vientos. The darkest part, like the lion that sleeps inside. It's not even a lion, it's like a dragon. I have to love him the most, so he flies away. I have to set him free. The dragon will never fly away, Dorothea. It's like the film. You need to train your dragon. When you free dragons, the gate is open so they come back. He will do whatever he wants or she wants. I also thought in the past that if I didn't want to have rage, I just needed to put rage out far. Mm-hmm. It will appear, it will find a way. It will leak through some situation and appear even stronger. I needed to train my rage and live with it. I like who you are. I like your intensity. I like your intuition. I like your instincts. I like you. Maybe one day we trained enough our dragons and we can see them flying together. Caminando, caminando, vamos caminando hacia el sol.